Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. Ja moina May 27 te Mariani laga ex MLA aro journalist kunuba Assam Nagaland border te visit kure homoi firing hoi laga allegations ola piche aji tak Assam sorkar pra eku khota nohoile bi faisla dibo naparia karne Mariani laga student union members khan pra mon khushi napa laga khota ekta press meet te janaishe. Tai khan pra Hornbill TV ke koa toh Assam aro Nagaland sorkar toh etu mamla te khota koi kena joldi solution anibole demand kurishe. Etu laga opor te ami khan laga reporter Deep Saika pra border te jai kena ase aro tate pra ground zero report dibo. Aji moi juntu jaga te ahi kene pahunchise, itu ekta particular jaga ase Morani, Assam Nagaland border te, jitu jaga te last 2021 27 May din te Morani laga ex MLA Rupjyoti Kurmi aru Journalist Association laga senior journalist khan ke loi kine Morani thik border usor te thaka Victo Bosti koi kine thik moi laga piche te jitu area ase, moi camera person ke dekhabole request korise, itu thik par te Victo Bosti koi kine ekta bosti, purana bosti ekta Nagaland laga ase. Teneka ekjon Morani laga thik student union laga representative ke aji moi hudibo, takhan keneka itu aji takhan ekta press meet bi dise. Government laga initiative nimite takhan olop mon beya pai kine thaka pra takhan janibole mon direct jabo. Apuni kali porsong yate jitu incident hoisile, ex MLA Journalist Association khan ke loi ja time te yate guli marise koi kine allegations ulaise. Tar pisote Chief Minister pora ekta team tu yate pothaise. Aru itia at present ki situation te aso, apuni khan Assam la government pora ki expect kuri ase? Hoi, to eta kotha ami khan bi jane, chutu hole bi, bosti manu hole bi ami khan eta kotha jane, mati to sobke bi lage, pahar manu ke bi etu mati lage aru Assam manu khan ke bi lage. To pahar manu khan koi ase etu ami khan la mati ase, aru ami khan Assam manu khan demand di ase etu khan disputed mati, Assam laga forest reserve mati ase. To etu koi kine etu mati khan laga case under Supreme Court te kiba ekta pahunchi ase. To aji tok bi tai khan koi bi decision dibo para nai. Etu bi kotha ekta. Aru ami khan koi ase etu reserve forest mati, pahar manu khan aru etu hi kiba ekta chance loi kine tai khan bar bar encroachment kori ase. Aru bi kun laga mati ase etu? Assam khan laga mati ase jodi hole etu Assam khan laga somjai dibo lage. Aru pahar manu khan laga thakise kole pahar manu khan ke di dibo lage. Etu khan bi ami khan border area te thake, ami khan bi mil milap thakibole kosis kore bar bar. Hole bi time time te kiba ekta jhamala olai thake. Political matter hisab jai thake, dangor dangor manu khan etu ke kiba ekta jhamala olai thake bar bar. Further apuni khan government ke ki demand koribo? Hoi, etu din ADGP sahab aha time te ADGP sahab pra koise je moi khan etia jai kene Chief Minister khan logot, Assam laga Chief Minister khan logot discuss koribo aru Nagaland administration logot discuss kori kene kiba ekta result ulabo. Eneka koi kene tai khan 3 din time disile ami khan logot. 3 din bhitor te moi khan kiba ekta etu solution ulabo koi kene. Hole bi tai khan aji tok bi kiba ekta result ulabo para nai. Etu bi ami khan ini misa misi ini jhamala ekta te ghusi ase. Aru moi logote aru ekjon kokai yate present ase, tai bi student union represent kori kene ase. Supreme Court te, Indian government Supreme Court te jitu ase, case file kora to, etu decision dibi. Tar pisote apunar kot pora ase, yate pora ase ne bhitor pora ase, apuni kun jaga pora ase, apuni loi lobi. Tate kotha to beleg nai. Etu nimite jhamela nulai kina apuni jot jeneka ase, apuni jitu status ase, kindly maintain your status. That is all. 1972 je agreement ase, 1972 agreement mote apuni jot thakise tate thakibi. Etu hole besi bhal hobo. Etu jaga te ahi kene ground zero report Nagaland laga Hornbill TV laga viewers khan ke janai di ase. Aru piche te bi ami khan Assam Nagaland border te keneka situation ase aru Assam Nagaland border te jhamela hoi thaka laga parallelly Assam Nagaland border te eneka eneka bosti Nagaland manu pora aji bona nohoi, bishi din age pora bonai kene shanti pora thaki ase. Fundamental rights Assam government pora takhan ki ase sob pai ase, khushi pora thaki ase. Etu khan bi Hornbill TV laga viewers khan ke janai dibo. Aji karne imane ase. Thank you for watching Hornbill TV. Moi Deep Saikia, Hornbill TV, Nagaland. Zunheboto district pra COVID-19 patient ekta Dimapur te treatment lobole ahi thakia homoi rasta pra muri jaise. Health officials khan pra koise etu patient to COVID-19 positive thakise aro tai laga condition bishi biya hoi kena June 11 te hospital te admit kurise. Tai laga bimar bhal noha karne tai laga khandan pra Dimapur te treatment loi jabole mangise aro aji patient ke loi kena Dimapur jai thakia homoi rasta pra muri jaise. Deceased laga body to wapas district hospital te loi jai kena necessary procedures protest khan kuri kena tai laga body family khan ke dafna bole di dishe. Zunheboto district te etu milai kena COVID bimar pra manu muria tu 13 hoishe. Nagaland te aji 88 manu logote COVID-19 positive thurishe. Etu khan laga majote Kohima pra 36 jun logote paishe. Dimapur pra 11 jun, Mokokchung pra 11, Peren pra bi 11, Zunheboto pra no jun, Tuensang pra sat jun aro Mon pra tin jun logote paishe. Aji bi manu bimari pra bhal hua toh positive case thuria ke bi bishi hoishe. 155 manu Nagaland te bhal hui jaishe. Tate Mokokchung pra 55, Dimapur pra 48, Kohima pra 17, Tuensang pra 14, Zunheboto pra 11, Kiphire pra charta, Mon pra tinta aro Peren, Phek aro Wokha pra ekta ekta manu bhal hoishe. Kohima aro Zunheboto pra ekta ekta jan jaishe. Etia 85 manu COVID hospital te admit hoi kena ase aro home isolation te 1352 jun ase. Agriculture Production Commissioner T Kekheho Sema pra aji Agri Expo site Dimapur te alag alag projects bunai thakia khan saishe. Aji Thursday din te T Kekheho Sema pra Agri Expo te Community Marketing Complex banai thakia inspect kuria homoi koishe. Nagaland laga organic agri aro allied products khan etu complex te ahi jabo koishe, alag alag 66 stalls te. Sorkar laga basic idea toh local entrepreneurs khan ke organized market di kena tai khan laga product bikri kuribo nimite ase koishe, nominal rent di kena. Sema pra koishe, marketing complex te cafe, gari parking facilities aro paid toilet facilities bi thakibo koishe. Aro etu facility pra 149 direct aro indirect employment opportunities dibole icha ase koishe. Etia jai thaka construction progress sai kena Sema pra tai laga khushi janaishe aro department ke etu sal pra kam khotom kuribole direct kurishe. Etu market toh model market banai kena success hoishe koile etu market nishina alag districts te bi banabo koishe. Sema toh farmers hostel construction jai thaka te bi visit kurina Sema pra koishe ki hostel bana toh farmers khan ahi kena bahibole nimite ase koishe. Aro Organic AC Marketing of Nagaland State Agricultural Marketing Board te bi visit kurina tai laga khushi janaishe, alag alag district pra organic product ani kena market te bikri kuria nimite. Aji Longleng district te medical department aro district task force pra public ground te dukan malik aro tai khan ke madad kuria manu khan, drivers, kuli aro tai khan laga family members khan nimite special vaccination drive jaishe. Mighty God and Heavenly Father, Lord, we want to thank you for your unfailing love. Tumi khan kiman jon ahi kena ase, etu aji vaccine dibo, aro etu piche te aro bi tumi khan family members khan aro bi nahi kena thakia khan bi mati kena aji etu laga facility tu avail kuri lobi. Aji laga privilege to ekdom important ase koi kena, yate nahi kena thakile bi apuni khan pra, apuni sathi khan, ghor manu bi mati kena aji laga privilege to lobi de koi kena, etu bi ekta request kuri ase. COVID to ahi jaise, etu injection pra hi ami khan ke protection di. Longleng laga special vaccination drive jate District Hospital laga Chief Medical Officer Doctor Opang Chungla para manu khan ke koishe, Daikhan Society laga manu khan kun logote bimari to lagibole sobse bishi chance ase, etu khan ke vaccinate kuribole extra step loi ase. Tai para manu khan ke kunba kunba ke vaccine maria laga opor awareness di kena sob manu ke bachibole nimite kuribi koishe. District Immunization Officer Doctor S Imnameren Phom para vaccination kuria tu kinika jai etu bhal para koi dishe aro medical department aro state sorkar para virus phila ke rukhabole ki kam kuri ase etu khan bi koi dishe. Tai para Phom Society laga manu khan ke age ahi kena vaccine lobole matishe. Longleng laga Deputy Commissioner M Shayung Phom, kun District Task Force laga chairman bi ase, tai para medical department aro Daikhan laga expertise khan logote khara kuri thakibo koi kena special vaccination drive ke launch kurishe. Etu program te SP Yanitang, Chamber of Commerce Longleng laga president aro Driver Union laga president bi thakishe. Satoi Extra Assistant Commissioner Season Renta para aji primary health care karne ambulance ekta launch kuri dishe. Etu ambulance tu Satoi Town Baptist Church Pastor Daniel Sumi para dedicate kurishe aro youth leader Satoi Town Tokishe para pratna kurishe. Program te Satoi Range GB Association officials, 11 villages GBs, Ikiye Itovi Youth Front officials, PHC, Satoi medical staff, Satoi Town Youth Organization aro public leaders khan attend kurishe. Aji phuchor 9 baje nishina te Khatkhati police khan para khobor pa nimite paka field te raid mari kena ekjon manu ke dhuri loishe. Dhuri loa manu toh Tarapar Silchar laga bosti manu ase aro Dimapur laga Burma camp te thake. Tai logote ekta 22 mm pistol magazine logote 22 mm live ammunitions laga charta rounds, ekta 7.65 mm pistol magazine logote aro 7.65 mm live ammunitions laga three rounds paishe koi kena khobor dishe. Etu operation tu SDPO Bokajan laga APS John Das para conduct kurishe aro tai ke Inspector Bhupen Kalita, CI Paratpar, OC Khatkhati, SI UP Miyuklik Brahma, ASI Mohan Nath, APRG staff, Camp Bokajan aro Khatkhati PS staff para madad dia kurishe. Chumukedima Town Council khan aji ekelogte ahi kena social work kurishe. Chumukedima laga Extra Assistant Commissioner Sekhritio Solo para air pollution aro hygiene karne tai laga chinta janaishe. Solo para Hornbill TV ke koishe, Chumukedima administration do National Highway 29 ke no litter zone declare kuri dishe aro kun jaga letera kuribo etu khan laga opor penalty lobo. Town Council khan aji fire brigade khan laga modot para rasta te dust khan sapha kurishe aro ahia din khan te Chumukedima town sapha rakhibole alag alag kam kuri thakibo koishe. Morning, Chumukedima Town Council khan ekelogte ahine miline tahan National Highway to sapha kurishe, tahan la area la, aro tahan kina sapha kurishe koile, dust bishi thakia to itu khan tahan fire brigade la modot cholaine, tahan pani la force to cholaina, dust to olop diri thaki jao to ina bishi ina bia dikhi jao, tahan pani la force to cholaine, tahan ina corner khan te ina dust khan to sapha kurishe, aro mohan itu la details to tahan la EAC Sir Sekhritio Solo lote janibo. Yeah, I'm here right now as Nagaland is reeling under the COVID-19 pandemic. Slowly, I mean, so we've realized that itu ami khan health, hygiene, cleanliness is our biggest protection against diseases. Aru itu we all know, ami khan puila para jani kena ase, it's common sense. Itu khali scientific studies khan para nohoi that littering or litter, improper waste disposal, it can spread disease also. So taking all that into consideration, ami khan, we passed an order recently that the entire stretch, ami khan yate etia dikha la National Highway 29 to, it will be a no litter zone. That's why ami khan to implement this on the ground. This morning, we, the Chumukedima Town Council, along with the CTYO, the Chumukedima Town Youth Organization, the Chumukedima Town Students Union, our Eco Squad Chumukedima, and a host of other volunteers and organizations such as the CVSU, itu khan, along with our Chamber of Commerce. Ami khan ekelog mili na ahine, we've cleared up the entire area from, you know, starting from the first, because this is our first phase. Ami khan eta, we're starting from first gate up till, we'll be going up till 7 Mile Junction. So, ami khan littering kiman ase, we've collected this morning, aru sob ekta ami khan garbage ki ki paise, sob collect kurine rasta sapha kuri dishe. And along with that, we've seen that ami khan la highway, it is littered or scattered, bishi sand laga scattering hoina ase. And that's indirectly causing a lot of dust pollution, air pollution for all of us, which we don't normally think of. To etu karne ami khan dust khan bi olabo koine, the entire stretch te sand mahal proprietors kiman ase, we've given them an order last month that everyone will come out and clean the premises outside the highway, outside the sand mahals. To etu karne this morning also, ami khan sand mahals khan ke loi kene, along with our youth volunteers, we've cleared the entire stretch, especially on the road dividers, balu khan, sand khan collect hua laga to. So after that, we are now using our fire engine, and thanks to our fire station Chumukedima, they've given us one fire engine. And with that, because they have a powerful pump, tahan tu cholai kene, we're now washing the entire street that has been cleared this morning. And now hopefully after this, we will move on to phase two, where we will start implementing the checking of the area. So tate for that, ami khan anti-litter squads khan form kuri ase. These squads will consist of our CTC inspectors, our CTYO volunteers and Chamber of Commerce, who will go around checking the entire area and manu kon kon tahan la shops khan or the area surrounding khan sapha na rakhibo, tahan ke either a penalty of 1000 lobo or they will be called for compulsory or mandatory community service. Ahine tahan ke ahine kun kun stretch ase, tahan ke ahine sapha kuri dibo. That's our plan for now. And hopefully with this, we want to make this stretch an example for the rest to follow. And after this, we'll want to, you know, go further down the national highway. That's our plan for now. Yeah. Ya, bisas ase, ine mohan la EAC ra jania nishina tai, ine ekta ra wi tahan manu ke example, good example set kuribo parishe wala ina bisas ase, ina bi koishe. Moi reporter ke Christine Yoke ho, with camera person Johnson for Hornbill TV. Bharatiya Janata Party Mahila Morcha Longleng District khan para aji Minister for Health and Family Welfare S Phangcho Phom laga initiative para Longleng town te 11 wards ke face mask aro kha lua saman bhag kurishe. District laga BJP Mahila Morcha President Yimti Kamla Phom para members khan laga behalf para minister ke dhanyabad dishe, enika pandemic te manu khan ke modot dia karne. Tai ward leaders khan ke bhal para nijor laga ward members khan ke bhag kuribole janaishe. Etu age te bi BJP Mahila Morcha khan para security personnel aro janta khan ke N95 mask bhag kurishe. Aji Union Health Ministry para janaishe, states aru Union Territories khan logote etia bi 1.89 crore vaccine balance te ase, nachulai kena. 2 crore vaccine doses ke National COVID-19 Vaccination Program laga nutun revised guidelines ke chula laga first 72 hours te administer kuri dishe. Ministry koishe 30 crore laga opor vaccine doses center para states aru Union Territories khan ke etia tak di dishe. Etu khan laga mojude Thursday morning 8 baji tak 28 crore 43 lakh 40,936 doses chulai dishe, wastage milai kena aro 1.89 crore balance aro nachulai kena ase koishe. Etia bi 21 lakh laga opor doses phata bole koishe. Kohima Chamber of Commerce and Industry pra business community khan nimite second vaccination drive jade aji 211 traders aro dukan rukhiya manu ke vaccinate kuri dishe. Vaccination drive ja second time te KCCI laga Information and Public Secretary K Henry Chesete para Hornbill TV ke janaishe ki tai khan vaccination drive to bhal para jabole parishe aro age te nishina administration para tai khan ke registration to jai thakibi kuishe. Ja Monday te 145 manu Kohima laga business community para vaccine luishe. First vaccination drive ja homoi etu camp to KCCI para District Task Force aro Chief Medical Officer logote mili kena organize kurishe. Itya tak 356 members vaccine lui lua jani paishe. KCCI to Nagaland te business community khan laga opor vaccination drive ja sobse pehla ase. Aro etu registration kuriya to ja hafta pra shuru kurishe. Alag districts khan nishina Kohima te bi medical personnels khan alag alag jaga khan te random testing ja homoi business kuriya manu khan logote bi bishi COVID-19 positive thakia dhurishe. Supreme Court pra state boards khan ke class 12 laga examinations karne internal assessment scheme tayar kuribi aro results to by July 31 de olai dibole janaishe. Etu muina age fane Supreme Court pra CBSE aro CISCE boards khan ke 2 hafta time dishe aro students khan evaluate kuribole alternative assessment criteria banabole dishe. Etu nishina state boards khan ke main exam laga results to by July 31 declare kuribole janaishe. Ja hafta duita boards bi valuation criteria dia do top court pra approve kuri dishe aro etu do fair aro reasonable ase koishe. Court pra koishe CBSE aro ICSE schemes te interfere kuribole eku reason nai aro class 12 khan karne compartment exam cancel kuribole laga plea reject kuri dishe. First te parents aro students kunuba pra physical examination dibole mangi bi manya nai. Itya tak 21 states te class 12 board exam cancel kuri dishe aro choita states te exam di kena ase. Ministry of Home Affairs pra proposal dia nishina cabinet laga appointments committee pra Wednesday de Tapan Kumar Deka ke Intelligence Bureau laga special director appoint kuri dishe. Tai laga appointment logote alag 14 IPS laga promotion bi approve kurishe. Tapan Kumar Deka kun additional director thakishe, tai ke Intelligence Bureau laga special director appoint kuria do in situ basis pra temporary nimite February 28 te tai laga superannuation laga tenure tak jabo. Deka do 1988 batch Himachal Pradesh cadre laga IPS officer ase. Aji laga news roundup karne imani hobo aro alag alag khobor aro updates karne Hornbill TV de ami khan laga social media handles Facebook, Instagram, Twitter aro YouTube te follow kuribole janai di ase.